Nabi nalau hasia sisa bolokmu Roma teh angin dari pasatu pasapam kami di pogunia lama menon di hatan auli di hatan adinggan naga bisa dulu nami tomat tamar dengan basa takasma di bawah bonani hasuto ulah temang keduli tekas banget bahwa di arena salpui itu dulu guna tutuan nami purman dulu jadi begitu sadari 4 tahun tak tu pada dia dapat jadi mar batu dapir merih dan mar susu do di sini spek ala ninu raja dami do bahasa tapi itu kamu hasil dalam si sapolemu galang-galang ini tutuan nami anggiat di budi na tua-tua nami seluhuna pinoporna gabe jala horas asa tujuh bisunga di anak keni na tua dia pada war sekolah satu tok dilihat Tuhan akka bisu dia akan banglu kerejo satu tok dilihat akka perkerejoan nang na tinggal di huta tong ma di bagasan hibason nang na tinggal di bawah ngarto seluhuna peparna itu tong ma di bagasan kaman iwa hatana raja di mana
Iba si tamaku tamakonomu tamat tamam tu di peta sama ni ma agdoli. Mo ngatakas samu marbuah ima nang parjolo marujung mahape na tutuata ima opung isi porman boru lu beturuan diari nang salpui laos duak sadario matutu laho manggararan nagok di partuami na tua-tuai sayanggi matutu tuhata nama dongani ulau non sa nama muka sa rodi nama ujung langsung ni manang dihamuna bonen na suuton nami takas di bubul mo nakaginengan di poparan ni natuto namion di pudian ni natutuon sa itu madihamu anak nabi su anak nama roha Matutu. dia kana met ibur-bur magudang dia kana mangalului parkarezuan posro hatta ditu hatta asahaton namay dia ka arinaw bolo tungadong dope akan nahol hari namangi di pudian di natutuai di basahat hatta tunasida situ bunyi anak situ bunyi buru langsung ni manang bolo tungadong nanang marhaso hotak dope itong di batama di nasida tu akarina nangi langsung ni manang di hamona bona suton nani di partuan ni natutuai nakin patarot tama balasadarion ima tuba tunapit rihit naman lapis tusinin sa pailohon sayang giya matutu tudulan na riyon lohot madihamu panggabian lohot manang parkorasan laos pasatamu do dihamigan sa tikyo pinggan hot diudulan na asa marsiho madihamu na hagabiyon tuak ka ari namang huton laos pasatamu do tong parbuay ribu-ribu torop maribur matutu pinopar muna pinopar niya tututoy tu pudian niya arion laos pisau di pasat tamuna piso halasan sa itu matutu di hamuna aka selas ni roh tu aka ari na bangi huton laos pisau di pasat tamuna napurat na tiniaran tiara matutu ulat taon sa namamuka sa araw niya mangujung laos di hamu pinopar na sa rumna tiara mapanggabian Dharma parhorasa. Asa sono namin ma soon ni rok isitu dua. Asa bisa batu ma palinggoman ni dikena mokmok. Di batama si dahut tua luhu na mahamu di baroro. Madu. Asa sa sulu ma satu sapian na. Ngo pasahatan tangyang ngamin pamatan nomor 2 di bata. Di pudian ni natutuay sahor sa mahita sa magabian. Ani raja nami raja ni panabuli. Borhak mahita Allah manapol kasihan na pinasabi na Tuhan. Nauli raja di berarti. Borhak mahita. Kenapa tidak memilih apa? Jangan.
Do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni to di perbadia, na tumapalangit, do tano. Amin. Marlas ni roa mahamura do Jerusalem, jala marolo polo mida ibana sudehamu, ale akan nahorong roha di ibana. Marlas ni roa situtu, ma rakdoho ibana sudehamu, ale akan amarsa roha, mida ibana nasailaun. Las dorhaku di akan amat dok tuahu. Beta hita manopo bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangiang mahit. Nomor 270 ayat sada. Sohmi Kude bata jauh bapardinggan basai Ai guru di ibana do tano dohot laut lampe di tahi colma rohana do nasaut Pat perjulu satu patik pasapuluhon patik perjulu ahu do Jehovah debatan ninna debatata dan jari marakuk ahu bahenomu debatam patik paduam dan jari ganomu jalan jari sumanomu manang nari banua gijang do nari banua tongaon rodi nasa di bagasan aik nari toru nitano yang gotung gabe sobaon manang sioloan patulukun dang jari do honong guarni debata yang gusuture dalanna ay hona umna doso akkana marsiniang di guarna patik paupaton ingu tauma pabarion ari minggi ginono marima ulamuna sasulomuna nasasulommu alai anggo ari papaituni ari pariarani Jehovah debatam doi dang jari mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni utani halak pe, namang ibat hutam, adi na mari rodi topa de bata langit do, tano do, laut do, nasai sina, dumi, maralia do ibana di hari papituni, dibaini do ubai nari pasu-pasu di bata Jehovah ari pariaran nain, jala di parabadiai, patik palimahum. Iko pasang apa muro na torasmu asamar tua ho jalali debatan jo patik paunapon unakko mamunu patik papituhon unakko manganakku patik pawaluhon unakko manakko patik pasiaon unakko olo makatidakon hata natututu mararon dongat zolma patik pasapluon dang jari haliangan nirham bagas ni dongamu dang jari haliangan nirham dongat saripi ni dongamu manang naposona bawa, manang naposona boro-boro, manang lupuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Bahado padok ni deba. Oh badebatan ninna debatata para gogo nasa turusan jala perrimas. Siluluho dosa ni ama tu pinoparna rodi suddo patoluhon, rodi suddo alai asidor waktu diatkan nama ribu-ribu. Akan amarolong niroha diahu naso mangalosi patikim ido sahna atong rak mangidoguhu meitatu debata la mangalosa ale Tuhan debata sabar tu patikmi amin. Mari dihita siang bukede nomor 2. Rohaku di debata.
saporsiomu unang bubos. Rohaku di debata. Bonong arsakmu turuhana. Lau magobe na di son sude sonang bahiron na sogot homuse. Togihon auto surgoi. Tatakot yang mahita. Ale Tuhan debatana baria jalan abonar para siroa jalan pambulai marhami dahami dibaini saya sama sudiru sanami dan adong nah pangasaon hami dukun asini roham hati goran nan pinatupani anak mudo nau pangasaon hami tujolom dibaini pasonang jala puli mahami baga-baga ni debatana taringo tuasan ni dosata alani pangalisok itu ibana pisang paritia ni hasananata jala binani bukan na malum hita ilala asanga pumma di debata narigizang. Amin. Namulat Jesusi di hasanga puni. Badia itu hasonangani. Butundal honma na dipudiki Yesus mahaposaki di harolonai. Surat di Yohanes biduopat mamuka may siyan aya opat sa may mga tolas may tuaya sa propat udahama dita alay ikko buluson na ro luas Samaria gabi Roma ibana tusadahuta nari Samaria na marakuar sikar martonok ko lagang na nanilion ni si Jacob to si Joseph anak nain alai arong marisi sumur ni si Jacob dari dibayan ng loja Jesus siyan perdalanan na udul maibana tulabung ni sumuri tar dihos ni ari main dungi Roma sada bor Samaria manahui aik jadi dok Jesus mamat do ibana leon ahuminum ainung ngalahu akasisian nai tuhuta manu robohan jadi dok bor Samaria ima maddo ibana bahasa mangiru tapiano hala jahuri sian ahu bor Samaria dumina Jesus mama ngalus ibana au di batoho bahasa ni debata dala au di tagaho na mangiru ai si irumun sian ho ra olo ho mangiru tu imana dumilonon nama tu ho tu ibana tuan tahu garis suara di ho tole bagas ni sumoron
tum sia dia matuho ai na mangulu do yana konna rori pinahanna dungin na dis mama mangalus ibana saya mamulai mauas do nasa na minum sian aikon alai na manginum ai silehonokki nasa tupa mauas bei rori saleng lelengna yango ai silehonokki gawe mual doiri bagasan ibana na baur sa rodi hangoluan salelengi lelengna iro saatna matua mana temangiun hatani beta jalan na peoksa amin. Sebatu guru haki ale Jesus tu haki. Kolom doho tangami au di bardalanaki. Son pergugu ya betul. Toku be hotu surgo imuse. Porsea dilewa tadahuwa iro ama parkuna sadusa na mokano toltano au Porsea Yesus Kristus anang dibakar huwan na sarai iman tumur Maria na kabigaria serto di berlaria atorang sohuhan iro tuhatan tumau na bernit di kalamang padasatus na materpazal diana hitasan na tuat kumatoru dung di tanum na mdak mangulu di hari patulun na manai tu suruh lau bundul jamu di bata jauh amanai barku na suatu dosani di sini negara pengemudi suku tanah on na harap na mangulu na mate au Porsea di tahun di perbalia jarang sada huria na balia huria atau banyak Kristen akan balia do di hasan dosa do ihakai nama do mudah mengurus sokor daging harap nang mati do yang muluan nasara sudah amin. Aku
sonang maaf. Dosa go arsa saidohok maho. Dohot ho saidohok maho saitu surgo malau. Adui dangadong binahatsid. Nasonang bisi maradian maaw. Mahiu na marsak saido maho saitu surgo malau. Hatani debata dihita ima di minggu letari di bagasan partikianon imana tersurat di opat Musa 20 sada ayat 10 satro di ayat 20 kujahoma di tonga tongata dungi borhat mahalak Israel siani jalamar saro di obet dungi borhat musena sida sian obet jalamar saro di bona di dolok abarin di halungunan todong ni Moab tukan habisaran borhak musena sida siani jalamar saro mortopihon sunga saret borhak musena sida siani jalamar saro di baribai sungai Arnon namar dalan di halongungan namar haruan siam partalpahan ni halak Amori ai Arnonido parbolatan ni Moab di holakolang ni Moab doot Amori alani ido ubahen tersurat di bagasan buku parporangan di Jahoba mardonokon waheb di Supa dohok mardonokon akka sungai di Arnon tole muse hapuasa ni akka sungai akka nama baur tukan inganan ar jala mangariori di partalpahan ni Moab borhak musena sida siani tu BR ima sumuri nadidok ni Jahoba tu Musa papungu mabangsoi asa au mangalehon aik inumon tunasida ujuima di edehon alak Israel hata ni edehon bisat maho ale sumur marede taripar mahamu ima sumur nahinali ni aka iduk nasaot ni dungkir ni halak nasangap hian bangsoi marhite siang tukot harajaon marhite sian akka tukot nasida itahe dungi buroha muse nasida sian halomungan tumatana jala sian matana tu nahaliel jala sian nahaliel tu bamut jala sian bamut tururannya di ladang ni Moab napatodokon doho pusu ni Pisga panatapan tukan halungunan ido sahat ni terbukta di bagasan partikianon Jahoba mangalehon aik hanguluan Tuhan sumber air kehidupan dengan hinahol partikianon molotaida akaturpuk jamita apalagi di minggu letarion takas dohita mamereng tuhakudo pature dalaki tuhakudo patiur lakaki
laki tu haku do patiur lakaki. Ali di bata amanami na di banua kicang hodo haruan ni salhus lehon-lehon na dinggang dohot nasa uli basa na malutus upasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasaya kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tunga-tunga duriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang ni silehon-lehon itu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia makuarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di bonotongo onsong na di banua gicang. Leoma tuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mobuhina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata mobuhina tuhita, jala di pasar honma damena tuton ditabe, amin. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Tadi yang gua lah. Yesus kita dong. Tuhan, Oma Takik, tujuh musuhnya karena porsi di bawah Yesus Kristus Oma Takik, obat
Asari gambar dan tahu sangat di luar. Sugi keluarga nangsa su koma madungan nasida. Asa juga kasar topik dari nasida. Tahu pasang pokok juga sebelum Tuhan. Asih malam lebar jumur si satu sangat mudah. Asamahan hawaron kaspasu. Orang mahidi Yesus Kristus menganggap terkuria. Dalam tayangan. Amin. Coba kainang, katulang, denangon, aboy tersono, tong penuturio cakamudo, tuhami akayana komuna. Molo sakami hula-hula ngasong apa dihami, isi mutor jaguna inna. Ngai, sonot biasa, mulu dia. Sia manggukulu sarasana probat. Rapot Tuhan Yesus buka ulang. Ikut tuibanai para guru oramu. Palibana rohami hidup murung digima buas naik rohami paho. Ia dipercaya batu di ingin nanyong mengatak kestabaran kamar lamang lasna mulai mula asang dia kita masih tuturan lo mana masalah tapi pulau nang tersamari bukan sandame kalau labak bisa Tuhan mau nanti mau pasatan itu ya mula saya tidur rota jalan pas di pinoper itu tuh ditinggal lo bukta pasaran lo yang nggak benar itu
Dihamu selalu ke Raja Lami, Raja Lugatu, Raja Riboro, ale-ale lumu selalu hamu Raja Nuralami. Pemerhatian matu hamu lah, las beranai. Mau lihat kurang mau pasatan. Butema. Iya itu. Kalau pasar hari itu pun ada tiga. Di sana ni macam tu nak buru, kan kebutuhan udah ulang. Pernah itu nak buru apa yang belum sebulan ni bapak bulan nadang pun di sana kan pasar itu. Kau mau pun nak kasai naruh pamatang anak buru satu sehat naik mana? Semuanya itu suka nak buat ulang naruh lima naik pasar tu kalau sabut. Saya masuk kinauli mon dan buru tu semuanya angka cepat peram di bulan hari on. So ini macam nak buru pasar. Di sini dua orang nabi hamu ka, nani peri suki ham sazudon, takas ni hong nong dari mulu nong kambi, lus parpuni mana lus sabut, nanti di jami patang nong lus sabut mana deh, sabut mari hamu kanaudi, sabut nadenggan, pas pasuna mata nama kuri bata, ino honni udot tasadero mulom muna, ima di pasal motor naporo. Asa don nami kamu pasang putar julu. Aduh kamu pangmai patu tu tadi pasang mai patu hormo. Asima rohan debata di kamu sa sutun mau parana. Pepeng mau sorma tua. Bayring patu ni pakopo. Ima tu asa hujur na pako. Juru ni tafian. Tu si kamu sa sutun mengalahkan muri kamu paparangin na borong. Isi mamu kapota parsaulian. Maju. Asa sasul masaat tubatean. Nung masaat tubat Kamis abut ni naporo. Asi marwan debata di hamu saat mamu. Horas jalagabi kala saat pasar sulata. Horas majalagabi. Maju. Horas ison nama pasar mangi uspanya tu hamu na. Ano ada? Horas sekali ni hamu nak kali ni do. Kamu amat teraja loh inata soribeda iya punami oppu marwahal lubis mangala boru nirajai boru lubaturuan sian huda litong ni huda jala pinoparna sada anak tulu boru anak ni oppu namion ima oppu porman lubis nama ngala boru nirajai boru si hobbing lubaturuan sian huda bagasan sitap turun ima natapa adabado di tikyo tuhu mainan anion tanggal 25 bulan Pitu tahun 1974 jala modling inanamion tanggal 25 bulan Tolu tahun 2025 marumurma inanamion sia puluh sada tahun ia yang akon nina tiga namion onom harap tolu boru tolu bawa ia anak siap tangan ima ausad diri opunisi Olivia mengalap turuni rajai boru si hobbing libaturuan sian huda luban si tio perhasi orang anak si nomor 2 ima amani amri mengalap boru rajai boru si hobbing libaturuan siang huda litong huda alai anggi namion anggi bawa lunga jumolo di alap tuhatang anak si nomor 3 ima amani berman nama ngalak borni rajai boru si hobbing lebat turuan sian huda pamasuran ia boru siap kangen oppu halason
namar hamulian tu anak ni amang borunami marga lubat turuan sian huta luban ina. Ia borusi nomor 2 ima nak Daniel namar hamulian tu anak ni amang borunami marga pajaidal sian huta ai nauli si pahuta. Borusi nomor 3 opuingot Kristian namar hamulian tu anak ni amang borunami si hobi lebaturuan sian huta bari bajulu pananggil. Ia turun anak siap tangan 2 bawah 7 boru jalan lunga adong obat hala nang marhamulian. Jala boru siap tangan marhamulian tu marga aritonang raja gugu sian padang sidimpuan tubuna tolu boru. Ia borusi nomor 2 marhamulian tu marga hutapea sian huta tebing tinggi tubuna lua bawa. Borusi nomor 3 namar hamulian tu marga situmorang sian huta lubas litong tubuna lua bawa sada boru. Borusi nomor 4 namar hamulian tu marga marbun lubang gaul sian huta pakat tubuna sada bawa sada boru. Tubuni anak si nomor 2 sada bawa sada boru jaladang alung lope namar hasohotan asa tokong buan hamu di bagasan tangyang muna. Tubuni si nomor 2 sada bawa jalatong lope dang mar hasohotan asa tokong buan hamu di bagasan tangyang muna. Tubuh liboru, ia tubuh liboru siap kangen opu alason sada bawa sada boru. Ia tubuh ni anak ia tubuh ni borusi nomor 2 sada bawa sada boru. Tubuh ni boru si paitolu ono bawa bang. Tubuh ni boru si nomor 3 ono bawa tolu boru. Jadi sudah peminat tua-tua namion anak tolu boru tolu parmai tolu ela tolu pahopu si anak lo siap boru 25 halak. Tubuh ni boru siap tangan sada bawa sada boru. Tubuh ni boru si nomor 2 sada bawa sada boru. Tubuh ni boru si pai tolu ono bawa tolu boru. Ila tubuh ni
berenami bawa ono bawa tolu woro tubuh ini berenami woro-woro tolu bawa sara woro tubuh ini sino iwoto nami si nomor 2 dam dope marhasota tubuh ini iwoto nami si nomor 3 tubuh ini anak sara bawa 2 woro tubuh ini si nomor 2 sara bawa asal terjual nator abang. Jadi dokumen na 3 jumlah ni paparan itu. Jadi sudah paparan itu tolu anak, tolu boru, tolu parumain, tolu hela. Pahopusian anak dohosian boru 25 anak. Nini doho nono 20 halap. Jadi penguma hamil popat itu namion 50 gitu halap. Jadi semua 5 dihamu amang inang daripada asa dibuan hamu hamil ditagi asalam ditabai ak kapas pasuna tujuan nyari dalam mulut ngadong utang manang singir ni natutu namion asa di bawah Tuhan hamu tu hami radiru hami mabayar doho manjalosa mulut ngadong na hulang lebih dipajahan namion kami minta maaf utima mau diatek. Jadi malah surga besok kami jom-jom lain bona di hasuhuto somon nama bokona permisi jawabnya kerajaan ini manggil tuan maninggal tua maninggal sanga bon dan tuan namion di pudian nyari di habis aduna nasa bona di hasuhuto juga apa itu mate amak perduan bersih tapi ala disok kami waing bora dia sudah pemparan punya apa asa barbuah gordak kami badamang ma mulai dos sobat-sobat asa mangat tagang perbersih badamang ma godang lihat di orang di jodoh lah.
Madamang ma kasahatan dos gitu. Madamang